Ehón onoráre dahái de habos yían nelai de, exact zendila asé endila original. Malaysiar mazé ehón noya website zennúa nelai de yíanor mazé apply gorí baade PDF file loiyóre nuaiyér. Age dase PDF file loiyóre aitó de computer ottú nelaiyóre original zendila endila habossán loiyóre daste añára ki gorí faittám, zahor mazé rakí faittám. PDF file loiyóre aá noforibó, tuñí zudi ki añár video ba 2-3 minit aní saibélla time di faijjó hoilé, tuñí yó asanor sáte PDF file loiyóre habossán computer ottú nelaiyóre zahor mazé rakí faribá. Eçé honómikká Google ot, Chrome or mazé honómikká siba noforibó, tuáñttú Gmail asé de, Gmail app or mazé zaiyóre uggúa sip diba. Toi tuñí ziyán habor nelaitó sór, tuáñrgán tuñí basíyóre loiba, añárgán aññí basíyóre loir, yar loiyí, onorá dekó UNHCR aigiyói, apply goijjílam de yían. Eçé lamat kessú nosaiba, uore eçé tinnúa fúça dekór kunor mazé habos yíanor. Fúça iínot sibiliyó faribá, eçé yó asé, yár uore aró tinnúa asé, eçé sibiliyó faribá no. Ótiya print all hoiyóre asé yá, dhákottu uggúa micín habos noile deéinla loi. Accá, aññí yían no, yár lamattú tinnúa asé de habosor, eçé tinnúa di asé de eçé uore sibir, yáre print hoiyóre aiccé deikkó ni, baade dhákottu micín ó asé, ó habos noile de. Yá mazé uggúa sip diba, sip diyóre yá lamar mazé só, tuáñr document aigiyói, PDF file aigiyói. Yá eçé ar nosai uore uggúa sel dekónne sairkunna loi cíyairong, eçé uggúa sip diba. Zehón sip diyó eçé lamattú WhatsApp aigiyói, tuñí WhatsApp ot faldai rakíballa buliyóre, no, mone hoó ennot faldai rakíba. Toi aññí onoráre dehái, yá aññí ekzonoré eçé diyí. Yá uçí aigiyói no, yá habos zaibogói, foóñsibói eçé WhatsApp ot. Yá foóñsibói. Yá WhatsApp or mazé gólir. Yá ótiya habos yían lamargán, uororgán noó, lamargán. Yá eçé uggúa sip diyí, yá uçí aigiyói deikkó né, yá document yían. Toi tuáñr fúañijja aijjar ók, ze honó egana ucíre ók, duandarat ók, toi tuñí zudi PDF yían diyóre habos luwa foré hoilé tuáñre WhatsApp ottú dito óibo de, WhatsApp ottú de, aññí nelai diyén hoibó no. Toi tuñí WhatsApp ottú foóñsai dile asanor sáte tuñí dase habossán loiyóre zahor mazé rakí faribá. Ehón onoráre dahái de habos yían nelai de, exact zendila asé endila original. Toi añár video saibá de gom laiggé de zudi ki óile, ar uggúa bái boin endilla endilla goríyóre asanor sáte habossán nelaiyóre zahor mazé rakí fare fán, bec bec share gorí diba, follow gorí rakíba, sár mottú incállah endilla update ókkol onoráre zanai faribán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.